Bene? Ovvio. Jag kan vara aktiv eller bara om någon först på. Bara jag ska gå med mig. Jag tog på det jag är för att kunna äta vann för sin. Och jag är med mig. Jag tog på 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 mig. That's not a marquee. One of them is red, Bahar. Il est là venu me couvrir. Le studio là. Ça, il se gomme à l'heure d'or. Il se gomme à la chiste. Il est en bien. C'est un moment. Il est là. Il se gomme à la boîte où il me sert. Thank you.
Jahan. Jahan, Jahan. Yeah. Sas kishan bachan. Ela vazi buta burmash. Serrash buta kharab vazi. Brotsun, brotsun tam e blandish kro. Itaraf.
تمام هسه متصايد انا ادش الرشيش البهار سلام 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 Thank you.
Making out of this, think about my keen. That's it, Bashan is a voter. Yeah.